Bonsoir. Euh, voilà, je suis de bref passage à la boutique, comme il y a quelques jours, pour relever le courrier, pour voir si la boutique se porte bien, notre librairie fermée, et pour y acheter un petit livre, au moins, qui est de temps en temps quelqu'un, mais que ce soit moi, qui puisse acheter un livre ici. Il s'agit des Contes des sages juifs. Vous avez toute une série de contes des sages publiés dans cette collection. De très beaux livres illustrés, de très belles manufactures aux éditions Le Seuil. Et donc, une fois n'est pas coutume, donc plutôt qu'un poème, je vais vous lire une autre forme de poème qui sont les contes. La langue de Shlomo. Shlomo, le sage des sages, comprenait la langue des animaux et des oiseaux. De cette connaissance intime, il avait tiré la véritable humilité. C'est en les écoutant dialoguer, en conversant amicalement avec l'hirondelle, la lionne et l'aigle, qu'il avait saisi la nature profonde de la créature et ressenti au plus profond de lui-même combien l'orgueil est une folie. Un jour, qu'il devisait avec la reine des fourmis, il se mit soudainement en colère. Elle se prétendait plus grand que lui. Il avait jeté à terre. Crois-moi, Shlomo, l'Éternel m'a mise dans ta main pour t'avertir. Et je le fais solennellement depuis le sol d'Israël. Il est interdit à un être de chair et de sang d'éprouver de l'orgueil, qu'il soit un roi ou un mulot. Avant ce soir, tu connaîtras la grandeur du plus petit. Shlomo écouta les paroles de la reine et comprit qu'elles étaient justes et sages. Il s'inclina, décida que plus jamais il ne se laisserait emporter par l'arrogance. Un peu plus tard, tandis que les créatures se ruaient pour le saluer, il remarqua à l'écart un jeune insecte affairé dans un trou. « Pourquoi travailles-tu, garçon fourmi, alors que tous sont en fête et viennent me voir ? Sire, je vous aurais bien salué, mais je suis occupé à une œuvre qui m'est chère. Je veux déplacer cette dune de sable. » « Pauvre garçon fourmi, rétorqua le roi en riant, je doute que tu possèdes la force, la patience et la longévité nécessaires pour accomplir ce prodige. Je doute aussi parfois, confessa le garçon fourmi, mais ce dont je suis certain, c'est de la force inouïe qui m'anime. Plus puissante que la tempête, plus impétueuse que les langues de fouet du sable, je te parle de la force de l'amour. De l'autre côté de la dune vit et respire ma bien-aimée. Si je renonçais à la rejoindre, je finirais cette vie dans la folie, privé de cette cascade qui ruisselle au cœur des êtres et qui est l'espérance. Avant que le soir ne vienne, Shlomo avait connu la grandeur du plus petit, et il fut bouleversé par la puissance de l'amour. Il songea à cette force dont l'air était saturé, contempla la beauté de la nature, et sentit monter en lui le flot poétique qui préfigurait son chant des chants, le cantique des cantiques. Soutenez-moi d'éclairs, tapissez-moi de pommes, oui, je suis malade d'amour. Shlomo parla ainsi avec les arbres, avec l'eau, les fleurs, les pierres. Il en tira la douceur nécessaire pour mûrir ses fruits de sagesse. Il conçut que les lettres qui composaient toute chose étaient les paroles d'amour du sans-nom. Shir ha-shirin, ce chant des chants au cœur de l'être. À demain.